ole tun tuma chuan rom laka juda te helna temple panina toplama hamere da gadol besov bai cheni ti thupui mangin juda te temple beit hamikdash hasheni temple panina achiatna chungchang thu zir kan tumanga ama sain kan thil zir turata na poimo dona wangin kum chiardan hi soifia kan tum potanga tuna kan ma kan huang hen BC le AD nia BC hi lifnea sfirati nia chu ale zonga chiarani entelan tuna kan kum chiar lai kum sang ni som pariat kan ti te sang ni so pako kan ti hi ale zonga kan kir char chuana kum khatna ma akum chiar tran tirna atang khan chiar leta ti chuan kum khatna ni na thumna lina BC zana kan ti te BC zani kan ti te chu ale zonga chiar ni ton hei tuna a enga kan huang hian ti chu BC lifnea sfira ti khania tin AD kan ti ve thung chu la sfira thana chrim kan ti ni ta chu tuna kan kum chiar lai ang he ni AD zani na AD za thumna kan ti a hei tuna apola kan huang hian heng hi chu tuna kan kum chiar lai ang hi ani ole masa in Israel history galut ashur atanga paras lalram thleng ashur kan ti hi Assyria kan ti khania paras kan ti Persia kan ti khani bokani masa in an cher zungzung taila BC zasari somnina ashur lal sargona laka Israel lalram atom galut pakhatna kan ti khani galut kan ti hi rampona no darna kan ti khani ta chu avoi khatna khani ta ti chuan BC zaruk somatanga zaruk pakhat thleng khan ashur lalram chu tu chia in bavel lalram aron lian tantani bavel kan ti hi babylon kan ti khani boka ti chuan BC zanga somko pariat na Nebuchadnezzar bavel lalin judalal Yehoiachin chu bavel a hroi chuakin a aya juda ramlal turin Yoshia huwa fapa chitkia huwa chu arwata chuan BC zanga somriat pasaria temple pakhana ti chetania judalal le aram mi puite galuta hroi chu anni ani hei galut pa ni na angina soitheya chu temple pakhana chiatna ti zongin soitai kan rathiam theina turin tin BC zanga somriat parukna a Israel chung kotam takte Mitzrayim Aigupta rama ansuk tha khuate an dinani chu mi te chu Yehudei Yev tinia anom na mun mingin anom na mun kha Yev khua oma chu tunai poinan history tam tak ngai nom tak le mak tak mu theina oma chiar theina oma chu mi te chu Yehudei Yev ti anni heng ho te hi han soizau deuhlek tai da temple panina sak po khan an laron kir ve lawa annun phung pa ngayan pang chauzera amuna khan temple te hi hlelan saveni ti chuan BC zanga somthum pakwana bavel lalram chu paras lal koresh akuta atu cheta ani BC zanga somthum pariat na a Hachrazat koresh alal kum khatna nam tinte mani rama kirle theina thuchu asiama chu shivachion hemi hi koresha hi Persia lalram lal ania chu nin Hachrazat koresh anti me chu koresha thutluk na koresha thuchu ti la dik zokang chu asiama hi hianin ahma ramlal panite bavel lal le ashur lalram te mediniut an policy ang lo tak khanin khamitina am policy khachu raman lakma piang ram aramami te kha mundangan son so ka ti khan an son so na ramami te kha an son so namdangan son so te omna khan anda ve le thung thina hi om je chuna ki na hun local zel tura hi kan ramani kan pianna ramani ati in helnan la ron sual chualo na tura khatiang policy khamangania amai ro chu tun tuma mi koresha ve thungi chong khatiang kha anilo ram tinte na nam tinte kha an lung kati oinan le karamlal kati nge na turin an ma ni rama
ka kirtir le anga ti chuanin an temple ten sa thanga an kholui te an din tharanga ti chuanin namtin te ka katan an rin ommei don ti khanin policy ron thak ve thung ta chutiang a chuanin juda te po kha an ram lama kir le theina tur khanin phalna pe a ti chuan juda te pon ron kir le a temple te pon ron sa chhautan don ani chu tuna juda te kir le hi ama a Israel kan che thewangin Israel temple pakhana chiat don khan Israel ram kha lal ram pahnian thento ani khamo Shlomo fapa Rechava male Yerova mate hun lai khan lal ram khain then dei to ti chuan temple pa khatna top lama pe chuanin Juda lal ram le Israel lal ram kha mar lam lal ram tia ko anni bokta chu tuna shivat zion na ron kirle te hi chu abik takin Juda te ho chau khan ni Juda lal ram mi te ho chau khan ni chung po chu avai nan ron kir lowa hetilaya atlem zo kan ron kir ni tuna hen chuan kankal zelanga BC zanga som pangana khanukat beit hamikdash sheni BC zanga som pangana khanin beit hamikdash pani nakha hon tharle anitani han ensinula shivat zion hun lai khi kum zanga som thum pare na BC ania hetilaya anun kirle hen temple hi an tung ding hal mai lo ni tundin chuan tung dinga engtinga athok ang deunan siama amai ro chu anget turle mantlaka temple tak ro pui tak ani theina tur khan khanuka ta baitan hanti temple anhan hon me ui chuanin kum tam tak lo veile to ni ti chuan BC zali somriat paruka tanga BC zali somruk pangana a khan khamin kara khan akhash verosh ahashwera kan ti khamo purim kut kan mu te kha khami lalram persia lalram paras lalram kha hun lai khani ti chuan BC zali somnga pariana Ezra hasofer Israel alo kala hi an enchinula kumzat veli Ezra kha temple panina din tir lai vela sul sutu le sefer torah te po ronziak thara tun thenga kan sefer torah zi nana horop kan man ktav ashurit po hi Ezra thutluk na manga ron din tharle nia tuna henan an kumzat ki tempo shivat zion tangken thlau vai to viewang BC zali som nga pariat na dai Ezra haron Israel ron kalve chau dit chuan Ezra ron kal nuwa po chon BC zali somli pangana Nehemia Israel local vele Nehemia phe chuanin ni na sang tak chelin lal ang mai ro pui takin lalin thu persia ramlal khanin thu nei na kha ape a chuwang chodin Nehemia le Ezra te pani thorim na kan ti thiang chu ti chuanin temple te le an in real bol dan te poha thatharin an din thaleni ti chuan BC zathum somthum panina Alexander the Great kan ti kha khami khan Israel ram aron la tin kan ziakna aron lak dana hi aron kala hei poi soi tur tam tako ma mer tuna hian kan subject poi mo berani lo wangin kan soi langlowa kan subject poi mo ber tur chu atop lampang kan thlen huna hian kan thleng do theidon de chowa chan chu temple pani na chiat dan chung changvel tuna hian in zir kan tum ania mairo chu Alexander Israel aron kalpo hianin ramdang te chu in dona ne aron la rup amar chu Israel rama chun Israel ten khanan in do ve lowa Israel ten kohen gadol hovin an lo muaka ropui takin an lo muaka ama Alexander pon asakor chunga tanga chuk mewin kohen gadol kohen puithiam lal kha bokhopa leisin chipaya bukani hei po hi thil judaten kanin zirtir na chon thil mak athleng Alexander an ka khatianga bokhopa chibaya buk tamai kha a thui shoya a khon bolte ho khan asipai lalte ho khanin makanti om lo pontia an ramlak turte raman wathlenga an ho tupa
ma bok khup tarup mai kha an ma ni ho tu pa kha an ngai thiam lo amai ro chu Alexander chunin he pa hi ni he tianga athom tho apui thiam koron ngei ne na tia ro pui taka a roni tuna ka ma roni din ang che hin in do na ma a in do ka ma chon don reng reng zana ka mu manga ronin lar thina he pa wang hen ne na ka chang thina ni atia ti chuanin chu judate pon ai thilmak hian an nga ya amai ro chu hei poyan clear ker tara history lampanga tanga historian ta clear dana ve thung chun Alexander tactic a policy tactic ani antia chanchu Israel te ti lung oina turle engma olsam te Israel ram kha alak thei meina turin ati lung oina man ru pakhat a fin vervek wanga ni anti thungani ti chuan BC zasom ruk pasarina a matitia huk hakohen beit khashmonai hemi chung aron ding choka ti turne hemi chung changa hi khanuka kut ron in chuala ver khania kan thethwan Alexander kha damrei lo emema tin athachang dol tu tura anuron lal tu turpo tu marot lowa ti chuanin athi nu khan Greek ram kha lal ram pali a in chen ngal ta ti chuanin Israel ram hi alai li kan don miang taima talmai lalram ai gupta ram lampanga mi le selef ku santia chu Syria ram optu lal tene te khana nin chu de waranga chutia ram pan lal ram pan hi na Israel anin chu ta ranga chu Israel po khanin ngai danin an lo na khalo oma thenin selef ku noya oman dua thenin talmai noya oman dua khatiang ran han Israel ram po a boy noi me ti chuanin selef kus noya chuanin a lo om tange nge jok ta to pa chuan a mai ro chu zoin hun rei tak chungan opa zoin judate khan ti du da tira Alexander hun lai chuna anti tha emema judate ponan ngai sanga chu wangchonin judate no te piang thar te po kham minga Alexander tin an sa mei chiate apo Alexandria ti tenang ming tempo Israel lal beit khashmonai lal number po aming chu Alexandria ni khamo shlom chion kha chu ania Alexander hi gentle ming wa se judate ming kasher a anpuan ngatani chu ti chuan kum BC za somruk pasarina hian khashmonai chung kuaten Greek ram lal ram khan ron bei let ta achan chu sakhona te khanin an tidu an chung dan thalo tak juda te zom ve tur milem biak na thlenga an zom tur te le mitzvot an thupek te juda te nun anga an nun zel theilo na tur in nasatakin dana te juda te raka khanan zama wang khan Shabbat certain phallowa Torah zirten phallowa Brit Milah titen phallowa certain khatiang reng i wang khanin khashmonai chung kuate an ronding chok ta ti chuanin an fapa Yehuda hovin judate zalen na khan ron sual tran ta ne na pon ron chang ta reng ani kha ti chuan BC som ruk pathum na atanga edi zathum somni palina inkara khan rom lalram Israel aron lut trantani hei poi rom lalram po hi Israel ten atira chon in dawru prup na mangin aron lut lem lawa khatia judate hianin an soizaw lok tala judate hianin temple panina hun chunga hen temple an neya anma ni thu nei na tuaya kan don biang namdang te opna tuaya liran oma amai ro chu anma ni kudle kya indina anma ni in judaten lal neya om hi an du em ma chan chu beit davida tha ami lal judan nam davida tha ami lal an nei phot chuanin mashiach kan kha mesia kan te mashiach kha an ni mai dona chu wangin engkim puacha fel vekani to temple po om to
lal chi lal davida tha mi lal chi khan ma baka ti chuan tuna chance that takan ne ya amai ro chu khashmonai ho hi kohen an nia puithiam nam ten lal na an ron ken din le tak thuta khanin juda tam tak te hi an hel na sa emema chuwang chuan an hel ta ka chuan khashmonai chung kwa te po khan rom ho te kha an lo be thatran ta khati hun lai khanin rom lal ram kha ron chak emema greek ram te po kha an thun wen da doi mai ni chuwang chuanin an hun laia Greek ho biak that te kha chu aman la lowa chuwang chuanin kohen chung kwa te khanin Greek lal ho te khan betha ti chuanin ka sai sol kohen chung kwa ho lal chung kwa ho te khanin rom lal ho te khan betha ti chuanin zoi nan ron lu chautir nakina emi chung chai kim chang jokin kan la soi fianga chan chu rom kuta temple kha katuna kan zir tumber hi rom kuta tluchian ni wangin hemi chung chang hi la poimo dona nakina kan la soi zawanga ti chuan BC som li atanga BC som thum pasari na o inkara hian Antigonus sof beit khashmonai lalram alo tluk chiat na kha anau ditani an lal number Antigonus hunla yanita ti chuan BC som thum pasari na a beit hordus herodalal ramaron in chana ti chuan edi som ruk paruk na a tuna kan thil zir tum tak hameret gadol kan ti helna hameret hagadol kan ti chuan hameret ti chu helna ti na hagadol chu ropui lian ti nan ta helna lian kha edi som ruk paruk na judaten rom telaka anron sual chanta ti chuan edi som sari na khurban beit hamikdash panina temple panina tluk chiat na kha edi som sari na anita ti chuan edi som ko pasari na hian agrippa sasheni thi thleng in sof beit hordus ni hemi hi enge omje kan ti chuan agrippa hasheni hi hordusa tupa heroda tupa ania chu ta heroda lalram in chan te na BC som thum pasari na tangkhan heroda lalram in chana at zo na atluk chiat na kan ti don meng heroda lalram tluk chiat na thleng kha chu tluk chiat na thleng kan tela kum edi som ko pasari na khanin alo tlu cheta ani kan che angin heroda hi na chen kan choyang khan heroda hi po Israel nam juda nam thawania amai ro chu lal davida chung kwa atanga chor chuak lal ani lo wang khan juda te hianin machiak lal ram kha an siam an du to engkim na chenga choyang khan beit hamikdash temple te po oma chu wang chonin tuna heroda apa chu antipatros ania chu edom nam atanga in gi urania ti chuanin mashiak lalram chu siam thei ani le lo ni chu chan voi ni na po chuan ti chuan juda te kha heroda lalram kan ti en heroda chau lalani lawa afa te tu te khan ron in lan chho chong zela khat judamia khanin adu firfiak pol a kichonim ho khan hordus lalram hi andu lo em ani chuan kan kal zelanga khashmonai lalram thunu lalnu shlom chion alexandra hi khashmonai lalnu apasal chu yanaya ania athi nuwa kum kochung alal ani fapa pani anaya sanhedrin adin tharle hei poitlemian soizauda hlek taila Alexander yanai le anupui shlom chion Alexandra te hianin fa pani anneya apasal damlai khanin sanhedrin te le khachamim kan ti tuna khati hun lai khan juda te khanin pol sang sang an nei ni polian tham
Paul som ni pali vela en oma chung zinga lian tham deu te chu Prushim kan ti hote Tzdokim kan ti hote Isim kan ti te le Sikarim kan ti hote anita khang noya pam Paul chang ran la omle thawa amai ro chu khang zinga khanin yana ya te khan lalnu pasal lalai Alexander yana ya lalai hianin Juda Prushim ho tun thleng a zeding ho hi Prushim ho chunita khang ho khakhamim khang ho rabi rol te kha ti du da emema Juda ten he pai an ho ememani ti chuan Sanhedrin te kha a ni na taka chong khati hunna khan Sanhedrin in rowan rela lal in ati turchin oma Sanhedrin in Juda te chunga rowan rela an nitin nun phung mandan turte khatiang kha halak kha mangin ania chutiang chon Sanhedrin in rowan rel thin ani amai ro chu yana ya khan khatiang zong zong khati cheveka a thi don hen anupui hena thurona pe a anupui chu meichia ngal chaklo zo ka ni wangin a thi nuwa hetianga mi pui ho in helna anron sual thutanga chuwang chon alram khatluk chiat mai hlaw chuwang chon pui hena khanin thuron apea ka thi nuwa chuan ka fapa thein la no pangsia I nangma iron lalanga ti chuanin Sanhedrin ho te hi I betra anga thatakini ti donia I lalram kan lalraman nge zual zok theina turin ti khan thurona pe ti chon a thuron ang che chon anupui shlom chioni chu chuanin apasal thuron ang khan Sanhedrin te kha andin mun ma tun malama andin mun ang kharon o thartir le in thatakina bia hemi kum ko chung hian Israel ram hi Israel ram Juda te chun annom sa ema lalnu pokhan ngaina lalnu pon thatakina tia ama ero chu afapa upazok Yohanan Horkenos Hasheni ania chu anu damlai chuanin Kohen Gadola an mangthina ni puithiam lala afapa no pangjok Yehuda Aristobulus Hasheni chu sipai hotu ramatkal kan tiang chi sipai hotu khan mang thunga dinmun thatak tak dinmun lal dotchia chuan kan ti don yang dinmun sang berveve ape thawani ti chuan BC somruk pasarina temple chian ma chumi chu BC somruk pasarina chu temple chian ma kumza som thum pasari ania chu mi kuma chuan lalnu hi athita lalna in chuina fapate pani chu anin do tanta atezok Yehuda chuan lalna atopa chuan changta Yohanan chuan advisor edom mi Antipatros hi na chang kan soipa hordu sapa khania Antipatros a puina mangin Jerusalem chu a huala aunau pa adawa khakhamim ten tulam ma antram pui du lawa chan chu atulam lampo trampui ta se nakina antan din mun thalo zoka achang thei don ti khan ria chu wacha inrol boi lo khan du ni khakhamim kan ti chon rabi rol te khan heta hianin khakhamim te rabi rol te zinga khanin khonia me gelantia chu achan chu me gelantia champo me gel ti chu biel ti na ni ta omje chu remna anin kara siam tuma palai reng pakha Yohananan adu thu sam lo wangin athat ta ni tichuan romhote Israel an ron thlendan tuna kan soilenga hetia lalna inchua Juda mi pui Jerusalem anin do poi mup lai hian romlal ram chuan an sipai hotu Pompeius hovin ram an ron la duai zela tichuan Israel ram then om Greek Seleucus lakatangin Syria ram chu lain an ron thlengta Syria chu an ram Bial province an siam tangalani hetatang hian Jerusalem Yohanan le Yehuda te in dolai chu amma an thu boirem fel sakturin palai tirin a kouta ni heti hun lai hianin han soizaw luk tala heti hun lai hianin Israel ram hi heti hun lai kharpon tun lai khan gak poin ni chu Israel ram hi ram lian na ni lawa ram te ni chu wang chonin rom lal ram ro pui takin Syria ram lian maron lak to chon Israel ram khatu do boy ina poin lo ni Syria ram Israel ram then oma athut to khachon Israel ram chunga boina om
an mani len mani in kara boina omti thua shet khanin an thu boiterem fel sak turin aro rel na ma in lan turin khalal na in chu Yohanan le Yehuda te kha a ko tariap mai ni he ro rel na hian Yohanan chu adu sakzok ti a hriata wangin Yehuda chu Israel rama kirle ta thoin a aya chakzok mangin in do po cha turin a una pa chu alo changta ani ti chuan Pompeius po chu Yohanan arwal chuan Israel rama alut ve ngala a chan chu Yohanan a khadu sakzoka Pompeius khanin Yohanan amala alu chuan a una pa khan alo thatang ti hlau sia ti chuan Yohanan kha lal turata na duwa Pompeius chuan a mingin atakin Israel ram kha rom sipai te tu man lut thleng lawa chuwan chot ama minga khatia Israel ram lal ne na lu kha chonin in do boy po ngai lowin ti khanin azuk lang het mai don ani chutiang tum chuanin Pompeius po chu Yohanan rol chun Israel ram alut ve ngala Jordan ruam Jericho bula chuan Yehuda chu manin aunau pa Yohanan kha lo changa aron ho kong tura khan amai ro chu rom ho te kan sipai tam tak nen an lal ho khan aron lut taru prum mai sia ti chonin alo chang tu Yehuda po chu manin Jerusalem lama an panta ani And it is written, Rome's imperial armies are too much. While Pompey, triumphant, dared take the last high place, the still living heart of the city, the temple. Here, on this most sacred ground in all Jerusalem, now Pompey's horse took its way. Where no pagan had ever set foot, in the court of the priests, most irreverent Pompey stood himself down. At last, here was the fruit of the harvest. Here, it was said, lay the treasure house of Jehovah, great statues of gold as bright as the sun in this ancient land. So Pompey, burning for the touch of precious metals, entered the sanctuary. But entering, Pompey found only a scroll of parchment, a covenant with the one God, handed down by Moses and venerated through the years.